Amatuko aberoka amaiga y'egetaseni kia Getembe, komorekera ogosambwa kw'enyomba y'oboraro y'abanyaroka ase esukuru ya sekondari ya Nyangoge Mixed. Nigo bono abalimu, abaibori naboigo aborokigwa abwo banyorete ogoakwa ase omweso bono magega y'okonyora ebiraro korwa ase omowakiri Tony Muturi oyio okorigia oboseneta bw'ecounty ya Nyamira. Kobwatekana nobokoni oyio boiga, nigo boigo bono ogosegetwa kwarure gochia ase aborokia kobeka omokia ase amasomo abo. Buna omogaka omanyete obokong'u bw'abanafunsi, omanyete ng'a abaibori abana bande mbare abakorwa chifamily background chire chinkong'u, ande ake tobatomeka bono iga nabo barabe mbareta gento ki eke, na bakoira naende another month baberete ka bakorigia emattress na gento ki eke, na oborangeti. Naki gekogera achora ng'a tiga abana aba Banyore emattress na oborangeti, at least ababeke ekewango gete, mbanya korigia ebinto ebi binde bitigarete, nabo okonyora obakonyire erinde babere gento ki eke? Esukuru. Igo gotwachire na oyokorigia oboseneta oyokorokwa Tony Muturi Oluoch, nere ochire erinde akonye abana aba ake igo, abasukie edomu eria ayiete na barobwo ebinto biabo biayietwe, at least abana aba babe relieved nonya ekero bakogenda ekelasi ime, banyore mbabwate emattress bakorarera, Noborangeti bakorarera, kobakonya korengereria naki ebinto ebi biabete. Such that now we have got well wishers coming to donate so that we can uh, reinstate our students, especially those who were affected heavily, not necessarily to their former self, but partially to where they should be. So we thank you very much for airing this event, uh, this incident. Secondly, uh, I want to thank uh, uh, one uh, Mr. Mounde for taking it up and relaying this information to one senator aspirant who has given us this donation. Boys and girls, what do you say? Si Mungu ambariki sana. Gokaeba event tari egento ekebe. Oko nogosaba ng'a naende buna principal ateba, ntoganetie abanto abange batokonye, ekiagera mwalimu taragweye esukuru neyio, abana even the society mbarenge aware, eye ne incident yachire totamanyete, naende besa totanyare kogacha. Igo oyoratware amagombo akonye abana aba erinde basome, ekero omwana agosiri mpaka pocket money, eyanga abegete atabwati eyende, abaminto nabo ere egasi enkong'u sana.